Sibulise ngokhethekileyo unobhala wethu wesithili, sibulise omama nobhayibhile abasendlini, sibulise mama bonke. Ngumbuzo lo, kubani ozasiqinga? Sizaba ngathi siphinde into enye mama, ngoba abamama babesenhlungwini, beloloyiko, ngoba ngamandla siwaphiwe uThixo physical, sikho nto esingakwazi uzenza xa singomama. Bayarhalela uba nje babehamba le ndlela, badibane noba ngamadoda noba mabini, bathi bootata siyacela zenisisusele ilitye. Kodwa kukho into endifuna uzoyithetha nje enye ethi ngamanye amaxesha uthi uyofika elityeni abuThixo selisusile ilitye. Zikhona iimeko ezibekelwa amatyethu kodwa uThixo alisusile ilitye ungekafiki. Ngenye ixesha ilitye alide liyofika nakulaa ndawo ngoba uThixo selelisusile ilitye. Sizaliqingqelwa mbani? Kuthiwa sehla isithunywa njengombane, suthi lathiwa uhambo ngengubo emhlophe. Sathi xa sibabona abamama sandise, ndiyanazi nifuna bani, nifuna uYesu obebethelelwe emnqamlezweni. Sizaliqengqelwa ngubani ilitye? Wathi akakho apha, uvukile, ngokuba kwakutshiwo kwazahlekiso sosibhalo. Bathi abamama xa befika nyhani, bafika ilitye labo seliqengqiwe, le ndoda ihleli. Ndiyayithanda xa ibakhuthaza ithi sanikoyika kumatye esinawo. Bazali bam apha endlini, masingoyiki, ngoba ukhona umhlawuleli wethu uhleli, ngoba ukhona uThixo wethu ohleliyo, ngoba ukhona uYesu ofela izivuno zethu, ukuze amatye esihamba nawo namatye esingawo azasuswe endleleni. Uthi hambani avane uxelela abafundi bakhe ukuba uvukile kwindlela yeGalile. Kuthiwa baphangisa abamama, kuthiwa ezivesi zingezantsi bamama sisazelityeni. Kuthiwa baphangisa abamama, athi besaphangisa apha endleleni kuthiwa wathi thu uYesu kubo banoloyiko banofuyo. Akhona amaxesha uyika uvuye ngexesha elinye, ngoba uThixo uthi ngoku ekuthixo kuphila into entle mangudiko uqomba ingathi ayindifanelanga. Uqomba hayi inozaphinda ithathwe. Uthi uThixo xa ivulile iingcango zakhe ewasusile amatye wayofika kule ndawo ubuyithandazela. Athi mama unyathi ngoku usahamba kule ndlela woyika uqomba hayi mani uThixo wenze kakhulu ngoku bendingayifanelekanga. Kuthiwa banoloyiko kodwa banokuvuyo okukhulu. Kuthiwa ngelo xeshelo baguqa. Wathi hambani sanixelele noPetros, ngoba kaloku ngulaa Petros athi umamam xa bethetha apha esukwini athi waba nguKlefa, waqonda uba yeyi nam uhlobo lwam loziphilisa mandiziswaye endleleni ndizikhuphe kulo bhuti, because lo bhuti lo andazani naye. Kodwa uthi uThixo ngoku ze sibe namatye oxole loo Petros bethu abasiphika kuzo zonke iimeko esihamba kuzo. Bathi xa behamba ke ngokathi hambani noxelela abafundi bam ndiyawudibana nabo eGalile koYesu Kristu. Sopheka phina Thixo, sopheka Watala
amatye, susa namatye ezinhliziyweni, susa namatye ezindleleni esihamba kuzo. Sisusile itye ekuseni nje, sisusile itye xa sizawuphuma, sizayivala leli nkonzo. Amatye wona sinawo, amatye sinawo, sive kakuhle. Abantu abasuka apha basixelela kamandi kuthiwa masikhe sithandaze